Молитва Николаю Чудотворцу изменяет судьбу человека. Правило веры и образ кротости, воздержания учителя яви тя стаду твоему, яже вещей истина сего ради стяжал еси, смирением высокая, нищетою богатая, отче священноначальниче Николае, моли Христа Бога спастися душам нашим. В мире святе священнодействователь показал еси, Христово бо преподобне, Евангелие исполнив, положив еси душу твою о людех твоих. И спасл еси неповинныя от смерти, сего ради освятился еси, яко великий тайник Божия благодати. Величаем тя, святителю отче Николае, и чтим святую память твою, ты бо молиши за нас Христа Бога нашего. О всехвальный и всечестный архиерею, великий чудотворче, святителю Христов, отче Николае, человече Божий и верный рабе, муже желаний, сосуде избранный, крепкий столпе церковный, светильниче пресветлый, звездо осиявшая и освещающая всю вселенную. Ты еси праведник, яко финис процветший, насажденный во дворе Господа своего. Живый в мирех миром, благоухал еси и миро, приснотекущее благодати Божия источаяй. Твоим шествием, пресвятый отче, море освятится, егда многочудесная твоя мощи шествоваху во град Барский. От востока до запада хвалите имя Господне. О преизрядный и предивный чудотворче, скорый помощниче, теплый заступниче, пастырю предобрый, спасающий словесное стадо от всяких бед. Тебе прославляем и Тебя величаем, яко надежду всех христиан, источника чудес, защитителя верных, премудрого учителя, алчущих кормителя, плачущих веселия, нагих одеяния, болящих врача, по морю плавающих управителя, пленников свободителя, вдов и сирот питателя и заступника.